Phat pha le phat hoi eipeh uva, damna eipeh jeh uvin, le athu a houlim theina dinga phat inei jeh uvin, eihuhhing pau Pakai Jesu Christa min theng ithangvah uvin. Loi le gol, pi le pu, nu le pa, u le nao te ho, nabonchauvin Pakai Jesu min in kahin lem uve. Pathen thu ana ngai a, video ana ve a, phat manlu tah jeng ana pe ho, Pathen in thutah khantouna dingin phattheina boh hen lang. Phat nunung lang lhun tah jeh in, solchah Paul in, tahsanna a pullha ding mi tamtah um intin, ngailutna hung lha tah intin, chuteng le tahsanna thuhil, sound doctrine, koimachan angainom talou ding ahi, ti phat chu lhun tah jeh in, chonset kiphosalna, chonphatna langa khantouna, ahilouva le thenna lama khantouna dinga kihilsalna ho hi, tulai a Pathen thu kihilna le seina ho hin alhop lheh jeng tan. Chuti jeh chun nang le kei ichih thei a, Pathen thutah Bible tilou hi afel thei soh kei hi, vannoi thil hi ti hi hejing puma, Pathen thutah kichuhna lampang joh a hi hatah jeng a ngaitona isen angai jin. Hiche chu kei jong in katupna ahi. Nanghon video navet uva, na like uva, comment nahin bol uva, hitia subscribe nahin bol uva, nahin support nau jeh a kei jong encourage mu a, chuteng le mun le mun a Pathen thu seikhom thei ding hi ji lou jeh ahin, hiche social media platform channel ho mangcha a hi nahenga Pathen thu kahin sei ahin, nana lut ji ho kakipah lheh jengin, hiti hin kei jong phat kanei lhom lheh ji vangin, phat gom gom kisem a, hin sei hitia chu Pathen thu hin tahdoh ham ham kagot ji ahi jeh in, masang lam jenga jong nei support ding le nei kithopi hi kamamo jing ahi, taona toh kilhon a, ti chu kahin ngeh nom nau hen lang. Daniel hapta chungchang a houlimna asunga ipi lhung ding ham ti ho chu chulai video hin um intin, chubana Lhagao chungchang thu a le, Lhagao thuphon, thuphon bu le Daniel chungchang thu le Bible thu himhim a Lhagao thuphon prophecy, prophetic words ho ahi, ipi itobang a hi approach nei ding ham, itobang a sim ding ham ti neocha khat chomcha hi kaga seina jong hiche lai video hin um intin, ti ho chu vet thei hintin. Chuteng le boncha Pathen thutah a khantouna dinga chun Lhagao Theng apoimo in, Lhagao Theng panglou a Bible hi hetthei jong hilou. Ahivanga Lhagao Theng a kona min Pathen thu hetna le Pathen tohgon, Pathen lunggel kiphondohna ahi jeh a chu min lhamonna anei ji a. Thuphon bu min asim a ahile Lhagao a kona min ahetna a kona le Lhagao a kiphondohna a kona asim a ahile lhamonna anei chu. Ahivanga Lhagao a kona hilouva, hetkhen themna neilou hila min asim a ahile thuphon bu tijat um tah jeng ahi. Hiche thuphon bu a Daniel hapta kisun hi atah ngei ahin, tin Daniel in ana sei banga chu hung guilhung ngei ding ahi ti nang le kei itahsan jeh ahi. Tunia Daniel hapta sunga hung pot ding sahem thu isei ding ahi. Video masa lama kana seisa banga chun, kana sei masa banga chun sahem thu hi tuni hin ihoulim ding ahi. A video hi ichan ding ham kahepoi ahinla, aboncha sei ding jouse kasei soh kei jou lou ding jeh in, alhangpi nang le kei lung op kai, eiga kithopi ding le eiga hilchen thei ding le eiga suhlhappi ding khama kahin sei got jeh in, asao le chom langin ve louvin, achaina chan geiya ana ve lhum dingin jong kahin ngeh ahi hen lang. Tunia hiche kathusei ana ngai ho lah a hin, 1993 danger point mang ijat um uvem? Comment lama hin sei teu vo. 1993 a chu i ati le, chutobang lom lom a chu danger point ti a, mihem kihot jeng a. Hol vet le mi kilet jeng. Teng le, mei kiti a, lenkhom in ivet na ahile, houin kai ivet na ahile, chutia chu, asi, asen, damlou chatmo talou tilou chu, houin le hol in a kikhovah kei kei thei chu. Danger point itiu. Ipi jeh inem tile, kum 2000 alhin ding hi, Bible sutna a kon le sut dan jat chom chom a kona, them kisa hon asut jeh uva chu, 2000 a hi, vannoi leiset pumpi kichai ding ahitai. Chuti chun 2000 a kona kum 7 ipai a ahile, 93 chu danger point, Pakai hungna ding ni ahi ti ahi jeh a chu, kichu kiti jat chu. Ahivang, ko li hung lhung a, ko nga hung lhung kit na, kingainep, kingainep, che ke che na, 1999 December tarik 31 jan chu tijat um e mo. Hiche a chu millennium hung hi ding ta. Vannoi min ju toh i toh lightning jat chom chom a celebrate abol lai a chu Bible nang le kei tahsan i nam sung uva chu koimacha behseh hol a kona potna ju don ngam kim lou chu. Golnop bol ngam kim lou pi. Jeh em tile, jing nikho tarik 1, kum 2000 millennium hi itia kija kha lou, kihe kha lou, hung lhung ding ahi ji ahin tin, tijatna kinei a. Pakai hung jeng dem o, tina kinei chu. Ve temin, kum 2000 liam ta, kum 25 val kit ta, val kit ta hi. Hia chun Pathen chu athutep jeh a hung vaigei hipon, Pakai ngai a kum 1000 chu nikho khat, nikho khat kum 1000 tobang ahi ti chu. Chuti jeh a nang le kei nikho simdol a iboi ding hilouvin, pa nikho ahung lhun toh kilhon a, vannoi leiset a theichang phunga kon kihil in eiti na ho. Tile nanghon meibol na veuvin, kho umchan na veuvin, tichun thil hung lhung ding ho nagel jiuve ati chu ba Pakai Jesun. Hia chu kho umdan ho veu tiuvin, thil hung lhung dan, gal le tol umdan ivet na le, phat nunung lang vang hitai ti chu itahsan ta chu. Itahsan ta jeh a chun, anikho ipi ni a lhung ding ham ti lang boi hilouvin, iti lhung jeng jongle kei hi iti ka um ding ham ti lam joh a hin ikisut ahile, nang le kei kive thei tin, chutia chu Pathen thu khantouna kinei chu. Chuti louva kithipsah tah jenga nikho isuh na ahile, nikho sutkhel jeh ahi, amin seidang kate. Nikho sutkhel jeh ahi, tulai a ilah uva hi, Christian kiminvo organization, ahilou ahile denomination ijat ham um ta chu. Aphat nasut uva, asutkhel jeh uva chu hung talou. Hung talou jeh a chu, asut kit uva, hung kit deh lou. Nivei thumvei asut uva, hung lhun talou jeh a chu, lhagao in ahung tai, ati uva, asei dau kit uva. Chutia chu, mi tamtah lheplhah um jing nalai chu. Hia chu Pakai Jesu Christa vanpipui agin toh, sumkon agin toh hung ding, amite alah ding, alah tou tah teng le chun, vannoi leiset hi ning kihal a, akale, akalou a so, themgao Daniel in asei banga chu hung um ding. Chuti phat teng le chun Daniel hapta ajona pentah, hapta khat kum 7 chu hung kipan ding ahi ti thu Daniel a kona imu ahi. Hiche ho chu Thuphon bu a hin sei galkai kit jeh a chun. Le, hiche Thuphon bu in seina a chun, hiche gimgenthei phat laitah a chun sahem chu hung potna. Hiche sahem chu ama chun Israel te toh kichamna asem chu asuhkeh ding, kum thum le keh kichai teng le, kum 7 le, kum 7 chu thum le keh, thum le keh a kilhen. Thum le keh sung chamna lhung ding, thum le keh sung chu gimna hahsatah in lhung ding. Teng le, thum le keh sung anina pa joh a chu, aman Israel te chu hatah jenga asuhgenthei ding. Aman Israel te asuhgenthei tah jeng hilouvin, vana kona jong Pathen lunghanna hatah jenga hung lhung ding. Akhona buhlhah banga hung kibunglha ding. Ahivanga mipi ho chu lou chal cheh cheh diu, vana toupa toh, vana um ho chu atai tom uvin ati nalai chu. Nisa jong chu tahsa nasa, tulai a climate change ti ho hi. Chuti hijeh a chun thil hung lhung ding ho hi, khulam ma phat top lang, akichai lam ding koh keu seh a che hijeh ahi. Ama chu ahitai, ama chu ahitai ti jeng thei lou chu, aphat hung lhun teng hung kilang tave ta. Hijeh a chun sahem ti hi nang le ei pao a, nang le ken isei dan ahi. Bible kamcheng kilah tah jenga le, tulai a min, general tah jenga iman chu Antichrist ti ahi. Ahinla Bible a chun dan neilou pa, dan suse pa, ahilou ahile mangthah chapa tin jong mun tamtah chun seidan aumin, migilou pa ti tong asei um ahi. Ipi chu le, Ngailut John bung 1, thot 1, bung 2 chang 18 lang ivet na ahile, Christa dou ho jouse chu Antichrist category a chun akoi in. Hiche category a akoi jeh a chun, tu jengin jong Christa dou Antichrist tamtah ahung pot tauve ti kamcheng ana mangin. Hiche lai Bible chang dungjuiya ivet ding ahile, Christa dou ho jouse le Christa thuhil tahsan lou ho jouse chu Antichrist ti thei, general tah jeng, in general o. Amavang tunia nang le ken sahem tia isei hi Pope jong hilou, ahilou le vannoi leiset vaihom, Jesu Christa tahsan lou le, ahilou le Pakai Jesu Christa dou ho hilou. isei hi ahung lhung ding Daniel hapta a mi loupi tah jeng, Jesu Christa thalheng khoma vannoi hin jou ding, vannoi in Pathen houva ahou jing khoma thilbol thei pa, hung pot ding pa sahem Antichrist joh chu iseina a iman ding ahi. Hiche sahem chungchang thu ahin ihet ding chu, ama hi Antichrist kiti ahi jeh a chun, Christa dou ahilouva le Christa lhem ti jong ti o. Christa lhem iti le kicheh jo. Atahtah pa dinmun, atahtah hi kit lou, ahivang atahtah pa dinmun ahin lo ding tina ahi. Atah pa chu Jesu Christa ahin, alhem chu dictator pa sahem chu hi ding ahi. Hijeh a chun athilbol thei ding dan chu India gam jenga jong sakho lamkai, million, 2, 3 million hon anung aga jui jongle, aloupi dan a chu government in alon jui het lou khoma akichat thei chu. Sum la hou u, thu la nei chu, akamcheng khat soh jeh uva chu, a million, million mipi chu athu a nung jeng a chu. Tua isei pa hi million 1, million 2, million 10 le le thu a, athu a nung ding hilou. Vannoi pumpi athu a nung ding. Sakhona le le a control ding hilou. Economic a control ding. Politics a control ding. Tabang khoma thilbol thei hung pot ding hi, mi namai mai hipoi ti hi, nang le ken amasapen a ihet poimo ahi. Hichun songto dan ithem pon, ajeh chu tabang mihem thilbol thei imu lou lai jeh a chun. Tabang khoma Satan dragon thilbol theina toh kitho ding, tile themgao lhem thilbol theina kitho ding, tile vannoi leiset a noti minthang nu houbung, hou kivaipoh chi khel chun, hatah jenga hin support kit na ahile, chomkah louva chu hung lal ding. Hiche chu Daniel hapta sunga um ding ahi ti isei ta chu. Hiche sahem chu mi namai mai hilou ding dan iga sei ahi. Pathen lekhabu theng Bible a kona kihil ihi jeh in, lekhabu dang sei louvin Bible thu in sei le hen. Hiche sahem hung pot ding hi Bible in ati lai sei ban kamcheng jat chom chom in asei in, abung le chang toh asei tha le hen. Mi sumang thet umtah, Matthew bung 24 chang 15 na a chun, thet umtah jeng mi sumang. Tile Christa lhem, Matthew bung 24 chang 24 a chun, Pakai Jesu amatah in Christa lhem tin, ama Christa chun alhem, kei Christa, kei tabang bang alhem hi hung pot ding ahi ti thu ana seina a chun asei in. Chuteng le Christa min hilouva, min chom dang pua hung ding tin jong ana sei in. Johan bung 5 chang 52 a chun, Pakai mina hung anunnom e, i pau David gam hung lhung ding anunnom e, ati chu. Tunia hung ding pa isei hi, Pakai mina hitalou, mi chom, mi chom mina hung ding ta chu, tina ahi. Dan suse a, chonse pa, chuteng louva le mangthah chapa. Thessalonica thot nina bung 2 chang 3 a. Dan suse, ahilou le mangthah chapa, ahilouva ahile, chonse pa, atin. Chubana sahem ti kamcheng hi Thuphon bung 11 chang 7 le bung 13 lama chun Thuphon bu chun ahin mang tan ahi. Hitobang tah jenga thilbol thei le thahat, mi kidang chungnung hi, vannoi pumpi economic le, sakhona le, chuteng le politics a control jeng thei. Hijeng seh chu hilou, mun thenga Pathen banga hou jeng thei ding khoma min ajabol ding pa hi hoiya kona hung pot ding hitantem? Thuphon bung 11 chang 7 ivet le, leikhohom a pat, atin. Thuphon bung 13 ivet kit na le, twikhanglen a pat, ati kit in. Hichun twikhanglen kiti hin mipi tamtah lah a kona ti hin. Leikhohom ati hin, vannoi leiset a kona, mihemte lah a kona hung peng ding ti aseina ahi. Hitoh kilhona aphat ding thu a, Daniel bung 8 chang 23 ivet na ahile, lenggam ho jouse ati hi, government ho jouse hung se a, thil akah le akah lou a ahung um a. Chuteng le, suhkhel ho jouse hung pilhin teng le, hiche teng le chun hiche phat ama hi hung kipan ding ahi ti thu imu uvin ahi. Daniel hapta um taponte, um talou ding tia pom ho chun sahem chu Pope ahi. Chuteng le Pope in ahin boldoh le, ahin semdoh le, kivaipohna ahin semdoh noiya kon ho jouse hi sahem melchihna chang ahitai. Melchihna ti hi thuneina noiya um seina ahi, tin amang jiuvin. Hijeh chun 666 jong hi umponte, Daniel hapta ti jong umponte, atiuvin. Chutia iti ding ahile, sahem chu vel tam kikhel ta, sahem masa thi ta. Pope chu sahem ahi tia ipom jing ding ahile, Pope Francis thi ta, sahem khat thi ta. Ahile sahem dang hung pot kit tai na. Ahilou le USA President ho bang kahi ti ding ahile, hithei kit lou chu. Kum li kum nga dan a kikhel khel jing. Tua sahem ati hi kikhel talou ding, vannoi kichai le Pakai Jesu Christa thutan a hung ding chan a chu um ding ta chu. Chuti hijeh a chun, hiti ho thuhil le gao thuphondoh ho maimai a hi kilhoh mangsah lou dingin ikingeh nom u ahi. Hilai a sahem hung pot ding hi Bible chun akamso jong nasatah jeng hiding. Daniel bung 8 chang 24 a, akamso thil nasatah seithei ding. Thil nasatah seithei ati hin, mi jo theina akamso a chu um ding ahi. Thuphon bung 13 chang 2 vet kit na ahile, akam chu humpi kam toh abang e ati chu. Humpi kam toh abang e ati ho le, thil loupi tah ding asei ding ati ho hin, thusei them tah, mi jo thei tah ahi bana chun, humpi tobang kam akipehna lou chu, akamso a kona chu mipi ajo thei ding le, vaihopna kamcheng, thutanna kamcheng, thupeh kamcheng, thilbol theina, ruling ti taute, power of ruling chu akam a chu thilbol theina chu anei ding tina ahi. Chuteng le Daniel bung 8 chang 23 vet kit na le, thulen kisei im ho hetkhen themna nei ding ati nalai. Achih ding dan chu politician hi chu. Hiai politician ahina jeh a chu vannoi politics ho jouse control thei ding khom a chu ani. Solomon ga tekah taute. Solomon ho chih dan dan chu, ama phat lai a chu achihna jeh a chu, koimacha vannoi leng hon ado ngam lou chu. Tabang khom a ching ahi jeh a chu Pathen in haosatna hung ape a. Hia tua hung lhung ding sahem jong chu aga chih dan chu, thu ki-im ho le thu kisel ho jong le thu hahsa jong ga hetkhen themna nei. Ahetkhen themna mangcha a, akamso ga houlim thil abol thei kit. Humpi tobang a kam kipe kit jeh a chu, achena jouse chu, athungai jouse chu, ama thunoi a koi jeng theina. Tabang khom a thilbol thei chu ahin. Ahile isei tah bangin hung potna hoilai ding ham, leiko ho ma kon, vannoi leiset mihem a kon a hung pengdoh ding tina ahin. Chubana twikhanglen a kona ati hin, mipi tamtah kivaipohna a kona ama hi hung pot ding ahi ti chu, ahung potna ding thu a iga sei thei hihen lang. Sahem hung pot ding phat thu a iti hidem. Alhangpi in Daniel hapta ti hin. Ahile Daniel hapta chu iti a kipan ham ti chu kicheh tah jenga nangin ihet them thei lou jeh a chun, Bible chun mithengte vana lah touva um teng le ati hin. Mithengte vana lah touva houbung hi um jou teng le chun vannoi leiset a Daniel hapta kipan ding ahi. Ahile ama hung kipat ding dan alampi tun sei taute. Alampi hi tua hi aguhcha kigong jing hin. Thessalonica thot nina bung 2 lang isim a ahile, dan suhsetna thuguh chu, ahilou ahile Christa douna thuguh chu, ahilou ahile Antichrist thuguh chu, tua hi vannoi leiset a hi lhagao in aguh a na atoh jing ahi. Ahinla atuh tang a um jeh a kilang lou bou ahi ti chu. Lhagao Theng in le houbung in atuh tang jeh a kilang lou hi jeng jongle, twi noiya song um kimu thei lou banga hi, mihem ten kicheh tah jeng a hichu hi aga ti a, aga seidoh, aga matdoh jeng thei lou dinga hi vannoiya hi thil hi che chu. Hichu ipi ham tile, sahem hung pot teng le politics a dictator khat apen theina ding le, sakhona jong chu, chutobang a chu mi khat in dictator apoh theina dingin le, economic line a jong chu, transaction le digital payment ho jong mi khat in control thei dinga chu vannoi alampi kisem chu tua hi. Hiche laitah chu melchihna het thei dinga chun Thuphon bung 6 chang 2 ivet na ahile, sakol chunga atouvin, sakol kang chunga ati nalai chu, lukhuh apeuvin, tengle ipi ham, thal, gophel eitin eiho chun. Arrow tin, sappao a chun, eihon gophel itiuvin. Gophel kipe a, gophel chang kipe lou. Achang neilou. Mi suna lou ding tina ahi chu. Chutia chu atouna sakol jong chu kang hi a, chamna thu lhangsap ding tina ahi. Ahile, vannoi leiset in ima ngaichat pentah u chamna ti hi, phat sotna kona World Religious Council hung dinna kona jong chu athupi. Let us make the world a better place ti chu. Vannoi leiset hi chamna, lhamonna, lungmonna muna sem u hite ve. Hijeh a dinga chun ipi ham poimo chu economic barrier phet ngai a, political barrier phet ngai a. Tengle sakhona a eidaidam ho hi boncha phet ngai a. Veta ti tunia ipi lhung ta. Digital payment mi tamtah in man anom. European Union lama chu Euro sum man uva. Country ijat ham kijom khom a. Chuta chu business abol khom u. Tengle vaihom khom uva. Eiho jong tuni ahin, igam uva ipi ham isei tam pen chamna, chamna iti. Chamna dinga chu, ajou tengle, khat le khat in kicompromise to ding u. Nam thu isei ding u, chi thu in sei ding u, gam politics thu in sei ding u. Hitia chu kilungtona dinga hi reason tamtah min ahin manchah a, factors tamtah ahin kaikhom a, athupi chu chamna. Tua sakol kanga toupa jong chu ipi ham isim a ahile asei chu, jou ding le jou jing dinga thuneina kipe ahi. Achena jousea thal achoi, mi asuhnat thei chu. Ahivanga mi suna dinga achang achoi lou chu. Athal lele kichoi. Ahivang lukhuh a kikhuh a thuneina kipe tina ahi chu. Chuteng le atouna sakol kang hi a, ajo, iti jo ham? Vannoi leiset a chamna. Gal hung intin, kidou hung intin, kam la kam them a, isei dan bul lama. Chule thu jong them a, thugil la sei them a, thuneina kipe kit na. Hunga vannoi leiset a chamna thu ga sei ding chu, vannoi tamtah in kidang asah diu. O, lem ato hija, hung hingdoh kit hija, o na, Daniel bung 9 lang isim a ahile. Chang chu sei chu. Ki 10 kamu in, sa kamu ho lah dinga chu kidang pen e. Ahinla, tabanga ki 10 anei kangaito jing lai chun, ki neocha khat hung dondoh in. Tichun ama hung dondoh ta, tichun ki thum ho chu pul lha uvin, ati chu. Hiche a ki neocha hung dondoh ding Daniel in asei hi. Sahem hita chu. Henge, Rome, Vatican khopi a khun City of Seven Hills kiti intin. Seven Hills a chun leng 10 Roman Empire hung dingdoh na ve ta. Ahinla, hiti ho lah a kona chu Pope ahi ti jing thei lou pi. Leng khat hung kijedoh kit ding. Leng thum pul lha ding, leng khat hung kijedoh ding. Ama chu hung thahat ding. Tengle ama chun vannoi leiset dinmun se cheh cheh, politics a se cheh cheh, economic a lhanem cheh cheh, society, community, ijakai hi vei, gaovei a jong mihem chavai cheh cheh. Mihem in chamna, chamna, lungmonna ahin ti lai tah tengle, sakol kang chunga hung tou ding, thal akichoi ding, koimacha asuhnat lou ding. Achena jouse ajo ding, chamna um e. Chu bai Pakai Jesu Christa in ipi asei em? Vannoi miten, chamna um e, chamna um e, anom e, ahin ti lai tah tengleu, phat chaina chu hung lhung ding ahi, ati chun gave toh le chun. Hijeh a chun tunia mi tamtah in, eima, eima, eima a hou hi, nahsah cheh a kium a chu. Ahivanga chu, hiche phat tengle chun, min chamna aga hol ding dan chu, nangho, nahou u chu, milim hijeng jongle, ikibah u chu, chamna dinga chu kibah ngai ta. Hia chu World Religious Council in adei pentah chu vannoiya sakho jouse hi thuhil chom chom hihen lang, pomdan chom chom hihen lang, boldan chom chom hijeng jongle destination chu thakhat ahi ti hi World Religious Topic hi chu. Hiche noiya chu mi jouse akun theina dinga hi, nang le kei jong tunia Bible choi ho jouse thakhat ihiu chu o, tina hi ilah uva tam atam ta chu. Bible choi ho jouse thakhat hi jeng ham? Abangin kiginni anina, abangin chep atana, abangin Pa, Chapa, Lhagao, mihem khat a, Pathen khat a chun thum aume, tia. Abang chun ahipoi, khat bou ahi. Abang chun naosen jong tui the khoma baptisma achansa. Abang chun chapang baptisma kichansah angaipoi kiti. Kibang lou tah tah jeng. Ahivang hiti kibang lou ho jouse hi chamna deina jeh ahi. Ikibah u chu, khoh lou chu, akhoh lou ahile keiho in ahung kai te. Koimacha kai nom kium deh lou. Nang keiho in ahung kai o, kikai nom deh lou. Ahivanga chu, ikibah chu, thakhat ihi chu. Hiche hi chamna holna jeh. Hiche ho jouse. Tengle digital payment platform hung hi hatah jenga vannoi hin manchah ding. Chutia sum hi a cash a, physical cash a, koimacha beh chan hin man talou ding chu. Tu jenga ilah uva hi, hiche thungai ilah jenga hi. Sum a cash a 500 note, 100 note po lele pe hi kium talou chu. PhonePe kimanga, Google Pay kimanga, ahilou scan kimanga, credit card kimanga, UPI a payment kibol a. Nomtah jenga cashless a kiche. Hiche hi vannoi pumpi a man hi um ve ta. Hiteng deh deh le vang chu economic a dictator hon mi iga control thei ding dan chu, hiche a kona chu control bailam tah jeng ding dei. Iga sungtong le ichan a lam a gim, alim gong chu kigong to, kihethem thei dan a um chu. Hijeh a chun amelchihna dinga chamna vannoi in angaichat tul tul ding. Chamna ngaichat thei ding khoma economic le politics le social life le political life hi vannoi leiset hi setna lam a pat ajot cheh, ajot cheh ahi. Chutia chu ima jouse phetlhah hung u hi a, akale, akalouva hung um a, lenggam jouse hi ahung kiphetlhah teng le, ahung setlhah teng ti chu. Hiteng le chun aphat hung kipan ding ahi tia Daniel bung 8 chang 13 a asei hi ahung kipatna ding nang le kei in tunia melchihna Bible a kona iga ladoh thei hihen lang. Ahile hoilai gam a kona sei hung pot inte ti na tahsan em? Agam, a country. Ahilou le hoi gam continent a kona hung pot ding hinte. Bible themho chun gel dan le sei dan tamtah anei uva. Abang koima chan pinpoint a, ama chu, ama gam asei thei lou ahi. Ahile Bible chun hints eipeuvin. Thuphon bung 13, Daniel bung 2, bung 7, bung 8 thu a khu. Na phat gong gong teng na sim le chun, lenggam kidang tah jeng Daniel in ana mu a. Chutia chu hiche lenggam aga lamdang dan dan chu amasa ho jouse sangin alamdang in. Chuti chun ki 10 anei jin. Hiche ki 10 a chun ki thum lhengin ki neocha khat ahung dontoh in. Ahung khanlet phat a chun ki thum ho jouse chu adep lih hita chu. Hichun Roman Empire sen in hung kive ta. Roman Empire hung dingdoh kit intin lhang sagi, ahivanga chu leng 10. Alu sagi ki 10 ati chu. Daniel chun. Hia chu lhang sagi Roman Empire. Masanga Roman Empire nunung pen chu hung hingdoh kit ding hintin. Huteng le, hiche a kona chun leng vaipo 10 hung pot intin. Vaipo 10 a kona chun khat mi thum thalheng ahung pot kit intin. Ama chun leiset sakhona thuneina, politics le economy thuneina hin nei a, sahi ma chun kaidoh ding dan in Bible in ahile agong imu thei in ahi. Ahi jeng jongle, ahi teitei e, achu e isei thei poi. Amavang Bible in asei dungjuia chun, hiche chu ahinte, tabang lomlim lom chu ahi, ti thu mu theina um in ahi. Abanin, ipi nam a kona hiding ham? Vannoi leiset a kona peng ding, leikohom a kona pot ding ahi a, ahi a. Chuteng le European lam ahilouva ahile Roman Empire thusesa hung dingdoh kitna a kon hung kipan ding hi jeng jongle, koi nam hiding ham ti hi hetnom tah jeng um ahin. Ahinla Bible chun kicheh tah jeng asei lou vangin Daniel bung 11 chang 13 a ivet na ahile, aman sahem hung pot teng le uva le, Antichrist hung pot teng le, ama chun apu apate doi ho ho chu akhohsah lou ding ahi, anahsah lou ding ahi. Ahung konna sakho chu anahsah lou ding ahi tina ahi. Hiche laiya hung konna sakho ati hi, ijeh inem itile Juda ho hi maithei. Mi tamtah in atahsan. Ahinla ahi ti ngam lou. Ahile, tuni nang le kei jong gagel le hen. Ahite Juda mi chun kum thum le keh jou teng Juda mi chunga chu iti tapang lou ma engset athoh ding ahi mo iti maithei, hilou pi. Vannoi leiset iga vet na hile, Juda te hi thepna hile, chihna hile, atom bomb semdoh hile, ima jouse minthanna tamjo hi Juda te ahiuva chu. Tengle vannoi leiset a communist hung kipandoh, Karl Marx te ho loi jong chu Juda mi tho chu. Ahile communist chu vannoi pumpin tunia kideilou chu. Ahivanga chu apandoh pa chu Juda mi chu. Ahilouleh ngaidan dang khat na chun Arab ho hi jeng de o. Hiche Israel te toh Arab ho kidou, kidou jeng, tu jenga jong kidou hi. Kidou lou phat behseh hung neilou piu ho. Ole mo ho hi jeng de ti jong ngaidan um ahi. Ipi chu jeng jongle, hoilai nam, hoilai gam a kona hung pot ding, anam mi chu ihethem thei hijongle hen, Pathen in sahem. Tengle Pathen lunghanna jouse le vannoi mipi jouse setna, gipna, gitlouna hi atop khoh a hung kilahdohna dinga agon ahi jeh a chun, hitichun Pathen lelen ahe e, koi nam a koi hung kon ding ham ti chu koi jeng le hen lunggel tah pen ding tahsan aume. Ahinla Daniel bun asei chu aman apu apa sakhona anahsah lou ding ahi, ati a kona hin, ipi nam ahi ding, Arab hile Musalman a kon hithei, ahilouva le Christian mama a kona jong hithei, ahilouva le Juda mite lah a kona jong hithei, ahilouva le milim ho ho a kona jong hithei, tina ahi. Hoilama kon chun pot jongle, dan neilou pa, dan suse pa, ahilouva le mangthah chapa hi thotho jeh chun, hia chun alung oi in, hilai hiti hi chun Pathen thu thu a hi jeng hen, ti jeng ahi ti ve o. Hiche sahem hung pot ding hi tabang lom lom a thahat thilbol thei anei louna hi Bible chun Thuphon bung 10 bung 6 chang 3 beh na ahile, dragon gul chun, Satan aseina hi chu, gulpi dragon chun hatah jenga thilbol theina ape, chihna ape, hetkhen themna ape. Anina themgao lhem chun hatah jenga atosot. Ahile themgao lhem chu hoiya kona hung kipan ham tile ama chu houbung lhem noti minthang nu thujou thei ding khoma thilbol thei. Ama chu themgao chu. Ahivanga chu Christa panpi hilou, sahem panpi lama. Chutia chu hiche dragon thilbol theina, dragon toh, themgao lhem toh, sahem, dan suse pa mangcha, hiche ho thum, Satanic Trinity ti ve ta. Bible a umlou, hijongle aga akouna chu. Hiche Satanic Trinity mangcha ahi, vannoi leiset hi hatah jenga gimna le gitlouna le setna ahi, ahin puilut ding. Hitia chutia chu Pathen lunghanna le Pathen thutanna chu aguilhun apoimona suhlangna dinga chu phat topna hilhung ding ahi ti thu Bible in eihil u ahi. Topic jona dingin, sahem hi koin atuh tang ham? Thessalonica thot nina bung 2 lang isim a ahile, dan suhsetna thuguh chu tu jong hin atong jing e, ahinla atuh tang aume, tia atil lama iga sei poh jep chu. Tua hin Lhagao Theng phat ahi. Lhagao Theng Pentecost nia hung lhung chu, Christa Lhagao chu thilbol thei jo ahi jeh a chun, vannoiya um lhagao sangin nangho a um Christa Lhagao chu achungnung jo e, ati solchah Paul in. Chuti jeh a chun, eiho a tunia vannoiya Emmanuel, Christa Lhagao a iumpi achungnung jo nalai jeh a hin, hung kilang lou bou ahi. Ahinla, akilang poi ti mana chu, atohgon ache poi tina hilou ahi o. Seijuiten lekha ajih lai uva kona tohgon ana che jing pa. Sakhona manipulate kibol, politics manipulate kibol, economics a manipulate kibolna ho jouse hi aboncha dokan. Sahem hung kilah teng le atouna ding chair kido. Ahung kilah doh teng le dohkan a vaihop jeng thei dinga chu atouna ding le adohkan ding ho hi ol ol a vannoi hi kihei, kihei, kihei a hung kihei doh ding. Ahi jeng jongle tahpun a hung kilahna ding veng a chu atu tang a chu Lhagao Theng ahi ti hi Bible in eihil u ahi. Tulai vannoi leiset a changkang tan, ChatGPT ti ho, Chrome ti ho, ahilou le Google Gemini ti ho, tamtah het tau chu. Uteng le milim jong chu, milim lui tah tah paosah theina ho bang. Uteng le robot jong mihem natohsah thei ho bang tamtah, tamtah. Hiche khantouna ho jouse jong hi khonunga thil hung lhung ding, Diabol thilbol theina a, sahem in vannoi mi hin control theina dinga chu manchah. Hoiya kona iti hoi da tau ham tile, nang le kei in social media lim i post ho, miching mithem hon lekhabu jih uva social media, internet a feed kibol ho, data ho jouse kigom khom ahi. Tunia nang le kei internet mang mama ahi. ChatGPT dung ho a i ga tai ma ahile, answer kimu jung jung jung. Ahivanga kasei nom chu, nang le kei tahsan te dinga, hiti ho hi Bible banga mangcha a le, Pathen thu kichuna a mangcha a, kingahna a i man kha ngei ngei ahile, hiti mancha ho jouse hi, Pathen in mihemte chihna mangcha ahin semdoh chu hijeng jongle, Satan jong hin amangcha in mihemte puimangna hin mancha phatah ahi ti hi nang le kei in ihet hi apoimo mama jengin ahi. Chuti ahi jeh a chun Bible kalha a pha umpon, Bible a Pathen thu sim toh, Pathen Lhagao ahilchen pen thei a kona panpina thum a, taona toh kithoa Bible a kona hetchen kalval a Pathen thudih hetchen umlou ahi. Hichun manglam a ham, ahilou le internet ham, ahilou le koi ham khat manga kona ham a, Lhagao thu phondoh sei ding le, mipi tilkhou ding le, mipi kichuhsah dinga chu Bible nilhah go um ahile, amaho jouse chu i nelpeh ding, i paimang ding. Hia chun Bible bou hi itobangin vannoi leiset chihna khantouna um jeng jongle, athu hi nilhah jou hilou. Pathen in thao anu a, Pathen in ahaikhum hinna lekhabu ahi jeh ahin, Bible hi hatah jenga sim ding le, Bible thu a na kichuh dingin le, Bible thutah a khangtou dingin le, Bible thu a kona eima cheh phatvetna, kivetna, chutia thutah lhagao khantouna lama khangtou a, tunia sahem hihen lang, Daniel thu hihen lang, Daniel hapta hihen lang, number 666 thu hihen lang, ipi thu sei jongle, hiti ho jouse hi tahsanna eiphudet peh ding le, hinge Pathen in kadinga tohgon asem ahi. Hiche tohgon ho jouse eihetsahna hi, kiging keima kiging jinga kaum theina dinga hi, phat umchan dol hi Pathen in eiphondoh peh ahi ti lama gela, lungthim jangkhai tah jenga Pakai a dinga chonphatna lama khantouna mangcha dingin iga kitem kit u hihen lang, sei ding le belap ding tamtah um jeng jongle, a video sao behseh ding jeh in chan hin nga tiuvin, titah bangin Pathen in phasah dungjuiyin le ngaichat dungjuiyin kiheto tiuvin, tin Pathen thu isei khom jing diu kinem u hitiuve. Pakai in nabonchauvin Pathen in naboina umpi jing tauhen. Kakipah e.